Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubur-ubur ikan lele, rame deh, dijawab marami ulangan sekalian lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, para kiyaè, wa nakhussu bi dzikri Al-Mukarram Kiai Haji Raden Ahmad Azaim Ibrahimi, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokaraja. Jhughânan para asatidz yang tidak bisa saya sebut satu per satu, namong ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka para beliau sadhâjâ, sè kasdhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi, hadirin wal hadirat yang hadir pada saat malem samangkèn, ta' katèngghâlân Jam'iyatul Hadrah sè jhughânan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ hadirra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ senantiasa terrosa èpasèhat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè partama-tama ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto senantiasa ngatorraghi pojhi bân sokkorra abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan sè ampon èatorraghi sareng Allah dâ' ka kita sadhâjâ, panèka pon cè' bânnya'na. Abâ' èparèngè sehat, abâ' èparèngè bârâs, èparèngè salamet, èpamora bân èpalancar rajhekkè, bahkan di malam saat samangkèn kita sadhâjâ èpapolong tor akompol neng è tempat ka'dinto. Hal ini adalah merupakan nikmat yang besar paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr samoghâ kaulâ bân panjhennengngan sè hadir neng è majlis pangajiyân sè saat samangkèn ka'dinto èlaksana'aghi, moghâ-moghâ terros èpatambâ iman sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èpamora rejhekkèna sareng Allah, èpabarokah rejhekkèna sareng Allah, bân salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, ya Rabbal. Kemudian yang kedua kalinya, Bapak Ibu Saudara, shalawat sareng salam mudah-mudahan senantiasa terus asambhungan ka Nabi kaulâ panjhennengngan, Nabi sing paling mulya, Nabi sing paling apik, yaitu Gusti kaulâ saking panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Para hadirin sè dimulya'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Majelis nèka èssèna pangajian, masyaallah. Rame, amin wala amin. Rame wala amin. Alhamdulillah, amin. Bagian muslimin, masyaallah, ta' kala bânnya', bânnya'. Sèng-masèngnga mon èbitong, mon 20, wah, sebagian muslimat, betul? Kita tepuk tangan untuk muslimat. Di muslimin disebutnya ini, ya, karena orèng hadir ka pangajian, semangat ta' semangat, ta' osa tèngghu dâri napana, cokop ètèngghu dâri papaju'an bân paroko'an. Amun pon papaju'an anteng, wah, paroko'an amun dina nyergu pora dâlem. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon èbâjâghi dâri semangatta kaulâ bân panjhennengngan yang hadir pada saat malem samangkèn, hadir ka pangajian, alènggi neng è pangajian, ghânèka tarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sèng coma nèka para tan-tarètan, nèka bânnè pemain utama. Dalam segala bânnè pemain utama. Itu bandera, bandera. Pemain utama beliau dhâggi', nèka nembang serep, nèka jambut, nèka diadep. Kantos beliau. Sudah, sudah jemput terus, ya, nah. Aduh, api, Pak, nembang serep. Coba mana tuh lagi, Pak? Yang di serep lain. Jadi, kaulâ bânnè pemain utama. Ini, itu, mon, main doa, doa, doa. Nah, jajaran Maulid Nabi. Jadi, gerak, jadi, iya, aku dong. Jadi, bukan bânnè bengkel nih, gini. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya è sabbhân-sabbhân manossa ka'dinto tidak akan pernah terlepas dari yang namanya persoalan dan permasalahan dâlem kaodi'ân. Èngghi napa èngghi? Setiap manusia pasti punya problem. Setiap manusia pasti andi' sala. Setiap manusia pasti pernah posang. Setiap manusia pasti pernah andi' masalah. Arapa ma' andi' masalah? Iyâ la neng è dhunnya kennengnganna masalah. Iyâ mon ta' terro masalah, matè. Nyamana neng è dhunnya bermasalah. Mon pon matè, sabung-sabung masalah. Bâdâ rèng matè kento, bâdâ. Pas matè, Bapak Ibu tuh, pas kento. Tuh. Lari pas buru si mentu. Sabung. Bâdâ orèng matè aghemmè, bâdâ. Sabung. Karena lepas sudah persoalan, lepas sudah permasalahan. Tapè mon ghi' bâdâ neng è dhunnya, Kang, ngodâ'â, towa'a, seppowa, pastè mon ghi' anyabâ, manossa pastè andi' masalah. Orèng binè', mon can sapa andi' masalah, yâ kadhâng biyân sè palèng bânnya' masalah. Bân sampèyan sè aghâbâyân masalah. Èngghi, Kang, èngghi. Oh, aghâbâyân masalah nèka. Polana bâlânjhâna ta' patè rajâ, pèra' 30, 20, apa nyakè' bangka' è kalowar. Macokop, macèpèk, macukup, macebbher, kalowar. Bâ'na bâ'na apa, ra, Mas, arè langkong pèra' 20, 20. Arè miskin kèra ta' cokop, sayang. Iyâ, 20 pèra', iyâ, 20, 30, iyâ, ollè kèya skincare, tapè bânnè skincare sè skincare TV karowa. Iyâ, palèng-palèng bâdâ palèng irang. Ngatur ngokoi masalah. Lah, coma kaulâ bân panjhennengngan sè andi' masalah nèka tergantung pangghâliyânna, tergantung rajâna atèna, tergantung rajâna pangghâliyânna. Mon pangghâliyânna lèbâr, mon atèna nèka rajâ, mon atèna nèka mapan, insyaallah masalah walaupun besar sekalipun, masalah rajâ bhâkal kènè'. Napa polè sè kènè', iyâ tamba kènè'. Sampèyan terro masalah rajâ, napa sè kènè'? Ada sè kènè'. Masalah nè, yuk. Ma' bisa mon atèna rajâ kèya, masalah walaupun besar nèka dhâddhi kènè'. Wah, jadi conto bân kaulâ samangkèn. Anèka nyamana gelas. Coba gelas, anèka bherri'in aèng. Bherri'in aèng potè. Marè bherri'in aèng potè, ma' marè ghuru ngalaghin bujâ sasèndok. Sabâ' neng aèng gulek, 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 bâh marè ghuru larut dhuli rassa'en aèng nèka. Kaulâ terro atanya ka panjhennengngan, ra-kèra tabâr napa ajin? Ajin positif ghi. Tapè panjhennengngan ngalamondhut bujâ saghântal, sabâ' ka soksok, sè lèbâr soksokka, otabâ sabâ' ka kolam, kolamma sè rajâ, saghântal pobu, larut ka songay, pas rassa'e, ra-kèra ajin napa tabâr? Tabâr. Anapa? Karna aèng bânnya', bân songayya lèbâr. Nèka. Dhâddhi, mon atèna mapan, mon atèna semma' ka Allah, mon atèna nèka lèbâr, mon atèna nèka rajâ, dina ma' masalah rajâ, tapè karna atèna lèbâr, maka masalah sè rajâ bisa dhâddhi kènè' adhem ayem bân sabbhâr, atèna mapan, tora sambung dâ' ka Ghustè Pangèran. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ma' kèya rajâ otang, mon atèna lèbâr, enjâ' ta' taghâr buthak, ta' taghâr buthak, iyâ. Maka mon ta' buthak. Kan kadhâng bâdâ kadhâng orèng tèghâr bâlengngen mèkkèrè otang, jhâ' otang sè èpèkkèr, dhu pona, iyâ ta' kèra pona. Otang rè bânnè èpèkkèr, cerai. Otang èpèkkèr, ta' bisa, Kang. Iyâ, iyâ, mèkkèr, ta' bisa, tinggal jhâlânè, ta' osa kong-rèkong. Pasemma' ka Pangèran. Mangkana, mangkana ada qaul hikmah. Ada qaul hikmah yang bisa menghilangkan kesusahan. Dâlem ca'èpon qaul ulama, "Thalathatu asya'a tafrijul ghasasa." Bâdâ tello' parkara yang menghilangkan kesusahan, menghilangkan kabingungan, menghilangkan kegalauan, menghilangkan karuwetan. Sèttong sè partama, dzikrullah, enga'a kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omong la atè bâdâ Allah, dina ma' posang kampung, èlang posang ngangkina mènggi. Èlang, ma' ngèwon dhi' masalah tèghâr anggudhângan, tapè atè bâdâ Allah, atè asambhung ka Pangèran, atè jumenneng ka Pangèran, sobung masalah, sobung karna bâdâ Allah, Pak. Jhâreng, Pak, kaulâ bân panjhennengngan andi' masalah bânnè aghântong ka Allah, andi' masalah bânnè nyemma' ka Allah, andi' masalah bânnè mènta tolong ka Allah, mènta tolong ka salaènna Allah, bahkan kaulâ kadhâng bân panjhennengngan mènta tolong ka Kon. Tidak bisa, kan? Minta tolong ka Pangèran, mengadulah kepada Allah. Ngampar sajhâta, ngampar sajhâta, mon minta tolong ka orèng. Iyâ, orèng mon ta' nolong. Apa orèng ta' nolong? Yâ, kadhâng orèng mon bangkrut, sabâlâ'ân bân tatangghâna, bân tatangghâna bân orèng èsora. Orèng napa ta' bâdâ? Èsora, mangkana jhâ' minta tolong ka orèng. Mon bilâ mon marè minta tolong ka kangajhi, jhâ' motang la ta' èberri', ka lao' ka dâjâ la ta' èberri', akhèrra buru ngampar sajhâta. Èampar sajhâtana, pangadhep ka bârâ'. Langsung, "Allahu Akbar, ya Allah, otang terakhir." Coba, yuk, ka manossa langsung. Coba kertekkaghi Allah pakadâ', anyo'on ka Allah kadâ', pas semma' ka Allah kadâ', anyo'on asojud, pas minta. Entar ka tatangghâ, "Kang, ta' langkong, Kang, ngènjhâm ghulâ." "Oh, ènjhâman apa?" "Enten sakonè' pèra'." Karna pon panjhennengngan marè ngadhep ka Allah, nèser sè ta' aberri'â orèng. Atèna èobâ bân Pangèran. Mon ta' ka Pangèran kadâ', langsung notop labâng, "Assalamualaikum," tadâ'. Nyèngghâ, nyèngghâ, nyèngghâ bânnè bâng mekar. Yâ, yâ. Mangkana masemma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, dhâddhi mon terro odi' kaulâ bân panjhennengngan bahagia, odi' kaulâ bân panjhennengngan bhunga, tidak ada jalan lain, satu-satunya ialah asemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzikrullah, dzikrullah, nyebbhut asma'na Allah, enga' dâ' ka Allah, bân arè sèyang malem, ta' bu-ambu abâ', enga' dâ' ka Allah. Mon la orèng sabbhân arè, sabbhân malem, toju' bân tèdungnga bân jâgâna lako enga' ka Allah. Dina ma' bânnya' kasusahanna, dina ma' bânnya' masalana, karna enga' dâ' ka Allah, maka Allah yang akan mengatasinya. Nyaman apa ta' nyaman? Mangkana kadhâng abâ' ta' ollè partolongan Allah, karna abâ' iyâ ta' minta tolong ka Allah. Mon kaulâ pon marè maca shalawat nariyah taghârbâl tapaèl teppa' ka Kalimantan pon marè, Kèyaè. Èbuwân pon sè bâcaghi ghun-pagghun nèka. Sabung istighfar nèka pon marè, aduha nèka pon taghâr ko' tapèl ko' marè sèsèt, tadâ' partolongan sakalè. Bhidhâ dengan mon dila bhuto buru èpèntaè tolong. Mon dila sossa buru abâ' semma'. Mon dila rajâ otang buru abâ' semma'. Ghâpo' teppa'an bhunga. Ada. Loppaè. Paghi ka tatangghâna, la kaloppaè. Teppa' kaya, teppa' soghi, Bu. Lo kok do yang ka. Tarètan lo bâlâ sè mèskèn. Adâ' è maromo'i. Bâdâ napa ta' bâdâ? Wah, lenggo. Ih, dâ' matao. La mancelong-mancelong. Sapa la ta' patè nyapa? Ih, polana soghi, polana nya' pèssèna, sombong karena pèssèna. Saya katakan dengan orang yang sombong karena dunianya, sombong karena banyak pèssèna, ajhâljhâl abâssaghi 5 tahun yang akan datang, pasti akan bangkrut. Jaga magaga, sè berhak sombong nèka Pangèran. Mon manossa, iyâ bâ' sombong, iyâ manossa dâri beccuk. Iyâ, lo. "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Oke, oke, apa? "Tsumma ja'alnahu nutfatan." Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia sulalatin min tin, dari saripati tanah. Kemudian Allah menjadikan dari saripati tanah itu menjadi nutfah. Apa nutfah? Sperma. Ta' ngartè ka sperma? Iyâ mennèng. Ngangghuy bhâsana rèng bâringin, iyâ. Iyâ peccu, iyâ. Bâri' Al-Qur'an, yu. Èpaghâmpang bân bhâsa jârèya, tako' ta' paham bâ'ân, akepek-kepek. Èka' sè ta'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ghânèka angsal moangsalè manongso, iyâ dhâri jârèya, jârèya dhâri sperma jârèya. Èboceng. Paghâ-maghâ kaya apa? Dhuli jârèya bunto', sabâ' nèng karessak, cowol nèng è pasar. Paju! La kèra paju, tapi mellèya. Apa ajuwân jâ' illa walè. Mama, jâ' paghâ-maghâ ghâ' emma' ghâ' nèng ghi. Tarèng ghun pèra' èpolana èbungkos, èparaddhin, èpaghâlowing, ta' patè ngatana bâjâng arowa. Padahal angsal-angsal dhâri jârèya engko' bân bâ'na, yu. San la matè ghântengnga èlang, san la matè raddhinna èlang, san la matè glowingnga èlang, san la matè dhunnyana ta' èghibâ, san la matè hartana ta' èghibâ, san la matè compo'na ta' èghibâ. Adâ' alèrpo' polè neng è dâlem tana, Pak. Èbhuntu' lebur sè potè, kemma sè sombong bi' bârina, kemma sè ampon ajhân songot, kemma sè ampon ghâ'-maghâghâ', kemma sè ampon mamèrraghi Pajerona, kemma sè ampon mamèrraghi Alphardna, kemma sè ampon mamèrraghi Avanzana. Ih, mon bâdâ tatangghâna ta' andi' motor, padâ andi' motor, remote langsung èpencet, ghelinting malaèkat tawa è jâdiyâ engko'. Entar ka tempat-tempat wisata. Orèng andi' mobil, bâdâ tatangghâna lèbât, tako' ta' tao. Ya Allah, bâdâ apana rèya? Mellè temmo. Orèng emmas sè bâdâ neng è dâlem. Pakalowar. Terro tao, "Adhu, bâdâ olar, bâdâ olar." Bânnè olar, bânnè matawa. Mon nyator, Kang. Ih, bâ'na ta' noro' engko', yu. Bâ'na kalah. Iyâ. Iyâ, ta' para' jaringan inti. Iyâ, mon ta' andi', iyâ, iyâ, ngomong. Andi', mon andi', engko' ta' andi' mellè. Nah, ada manusia sè sombong, yâ. Ta' kèra ghibâ apa-apana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, san la matè. Mangkana abâ' ghellâ' èpakon dzikrullah. Ènga'a abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga' ghânèka para tan-tarètan. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon loppa, orèng mon ta' loppa ka Allah, ta' kèra ngalakonè ma'siyat. Orèng mon ta' loppa ka Allah, ta' kèra ngalakonè dhusa. Orèng mon ta' loppa ka Allah, ta' kèra ngalakonè jhubâ'. Ketika abâ' loppa ka Allah, baru kemudian abâ' ngalakonè apa sè ta' andi' dhusa? Bâdâ kan sè ta' andi' dhusa? Sombong padâ andi' dhusa ka kabbhi, rèng. Padâ andi' sala ka kabbhi, makanya kaulâ berbeda cara, wah, pèra' dhusana sè kalako. Semua manusia sama-sama memiliki dosa. Semua manusia sama memiliki kesalahan. Jangan sok suci, jangan sok paling baik, jangan munafik kaulâ bân panjhennengngan. Akowi, yu, kakoranganna, akowi, yu, kasala'anna, jhâ' pèra' lebur nyarè kasala'anna orèng. Orèng mangkèn sè pènter nyarè kakoranganna orèng, sè pènter nyarè kasala'anna orèng, sè pènter maca jhubâ'ân orèng, abâ' jhubâ'ân, abâ' jhubâ'ân dhibi' ta' èbâca. Nya' napa ta' bânnya'? Oh, tatangghâ sè kabunta, tatangghâ sè kajhâto, oh, pènter. Tapa' lem-malem toju'. Toju' jhâ' terro toju', ceng-manceng ngene gella. Yâ, sè iku ngopi ra aèng, yâ, ngene, yâ. Sediai caina, sediai atena, mere Mehbooba. Kemma caina, Iyâ, tolos pekkak engko' lè dimma. Tanya larutan jam ketiga lè, iyâ, iyâ, ontala lè. Ghâllu kana', dhâddhi engko' bâdâ tomèngèngnga. Karena bilâ onjhângan, bungkon bâdâ tomèngèngnga kènè'. Bâdâ tomèngèng, kok, kana'. Jhâ' ko' tako' bâdâ dinengnga. Oh, iyâ, iyâ. Ini, tekan juga, nak. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba mon bilâ malem ro toju' ka Pangèran, ya Rabb, dhu Ghustè Pangèran. Bârâmpa bânnya' dhusa bhâdhân kaulâ, bârâmpa bânnya' kasala'an kaulâ, bârâmpa bânnya' dhusa-dhusa dhân kaulâ, Ghustè. Dhân kaulâ dhusa nèka kabâlâ ka Pangèran. Dhân kaulâ pernah nyatorè jhubâ'ân tatangghâ, dhân kaulâ pernah nyoba-nyobâ'âghi la-bhâlâ, dhân kaulâ pernah fitnah, Ghustè. Dhân kaulâ pernah napa polè? Pernah mabudhu. Anu, ka Pangèran. Dhân kaulâ pernah masakè' orèng towa, dhân kaulâ pernah manangès ka orèng towa, dhân kaulâ pernah cerrè' ka orèng towa, dhân kaulâ mon rèng towa ngènjhâma alasan saghudhâng, Ghustè. Dhân kaulâ ka'dinto bâhèl ka rèng towa, dhân kaulâ ka'dinto pernah manangès ka orèng towa. Akoè ka Pangèran. Iyâ, tapana èakoè salana orèng, iyâ, èakoè, kabhuttang dulu. Coba salana dhibi' tobâdhin ka Allah. Mon ghânèka pon èyatorraghin ka Pangèran, èyatorraghin ka Allah, èakoè jhâ' abâ' sala. Dhâmmang odi'na sampèyan, Kang. Dhâmmang odi'na sampèyan, bâdâ, Kang, yu. Dhâmmang. Arapa ma' lagghu berrâ' malolo? Iyâ, pola. Dhusana bânnya'. Pola. Kasala'anna bânnya'. Iyâ, pola. Iyâ, sakadhâng kaulâ bân panjhennengngan bâgiyân nè'-binè' bângal ka lakè. Iyâ, berrâ'. Iyâ, sowarghâ bâdâ neng lakè. Iyâ, dhâddhi rèng lakè' tekka' neggu' sowarghâ, iyâ, ghâjâ' ghâr bâlenger. Adâ' iyâ sowarghâna. Orèng lakè' terro èarghâ'âna, orèng lakè' terro èhormadhâna, kèng ta' patè hormat ka binèna. Hah, soro nemmo, dimma? Iyâ ta' nemmo. Thank you. Oke. Ngghi kodhu mapan, iyâ kodhu padâ mapan. Lakè mapan ka binè, binè jhughân mapan ka lakè. Lakè ngormat ka binè, binè jhughân ngormat ka lakè. Ngghi napa èngghi? Mon pon padâ-padâ mapan, lakè ngormat ka binè, binè perhatian ka lakè, lakè langsung ngoca', "Cintaku hanya kamu." Ah, cinta merah, merah jambu. Si binè langsung ajâwâb, "Kak, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah stroberi." Iyâ, kan? Wong pèra' terro èhormadhâna, terro èmoljâ'âna, tapè ta' amoljâ'âghi. Saat mangkèn nèka para tan-tarètan, kaulâ bân panjhennengngan nèka ngghi kodhu padâ menghormati dan menghargai. Kita yang dibicarakan adalah persoalan moral antar sesama manusia kepada sesama manusia, bukan persoalan antar lakè ka binè, bânnè persoalan binè ka lakè, bânnè persoalan ana' ka rèng towa, rèng towa ka ana', tapè persoalan moral kepada sesama manusia. Coba kaulâ terro tanya, yu-iyu sè bâdâ rèya manossa apa-apa? Apa, coba, coba, kok terro tao, kok terro tao. Manossa napa tibângso? Mata jawab, sehingga ada bener ini, Bu Beri. Manossa napa napa? Manossa ghi? Orèng lakè' aro manossa napa bânnè? Manossa. Lakè manossa, binè manossa, ana' manossa, eppa' manossa. Berarti mon belajar tentang kemanusiaan, ma' kèya eppa' kodhu ngarghâi dâ' ka ana'. Ma' kèya lakè Lakè kodhu ngarghâi ka binè. Ma' kèya binè kodhu ngarghâi ka lakè. Mangkana ca'na rèng towa kona, yu bârâmma ca'na rèng towa kona, sènga' yâ, Cong. Mon bâ'na ètapok-ètapok orèng sakè', jhâ' napok orèng yâ, Na'. Mon bâ'na èkètel ètobi', Na', sakè', Na', jhâ' nobi'ân orèng. Ghi napa ènggi? Mon bâ'na ètobi' sakè' ma' nobi'â orèng, kan padâ. Berarti padâ sakè'. Iyâ, mon abinè, èngambiyan. Andi' binè, iyâ mayu pamapan. Abinè duwâ', iyâ bhâghus ka sè duwâ'ân. Iyâ, mon kol pèra' bhâghus ka sèttong. Mapan ka sè sèttong, ka sèttonganna enjâ'. Kan kè'-nyakè'èn atè, bârâmpa tompo'an sala, bârâmpa tompo'an dhusa, sampèyan sè abinè duwâ'. Bâdâ sè abinè duwâ', bâdâ. Kaulâ enten sèttong. Jhâ' pakonna adil. Adil, adil kasih sayang, adil abhârengngè, adil nyarengngè, adil, iyâ, aghâbây ana' adil, adil, nangès. Ngghi, ngghi. Nah, maka dâri ka'dinto, para hadirin sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayo, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sebagai manusia, ca'na sè ghellâ', mon terro terlepas dâri persoalan kesusahan, ayo abâ' pasemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong ghânèka enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', wa liqa'i awliyaihi, menjumpai wali-walina Pangèran, acabis dâ' ka bâli-bâlina Pangèran, entar dâ' ka wali-walina Allah. Karna orèng bâli sè ongghu-ongghu bâli ka Pangèran, sè ongghu-ongghu kennal ka Allah, sè ongghu-ongghu semma' dâ' ka Allah, ghân èrabui, ghân namoy, ghemmetar atè, enga'a jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mon bâlina Pangèran, Kang. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Alaikum bimujalasatil ulama, wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba, yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil arda al mayyitati bima'il matar." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. "Alaikum bimujalasatil ulama, wastima'i kalamil ulama." Mon kaulâ bân panjhennengngan apolong, akompol bersama para alim ulama, bân mèrengngaghi dhâbu-dhâbu dhâri ulama, mèrengngaghi kalam-kalam orang yang ahli hikmah, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngodi'i dâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan sè matè kalabân binuril hikmah, kalabân nur hikmah. Sebagaimana Allah ka'dinto ngodi'i, sebagaimana Allah ka'dinto nyèram, sebagaimana Allah ka'dinto nyèram atè, napa nyamana, bhumè sè ghersang, bhumè sè kerrèng kalabân aèng ojhân. Kira-kira cellep napa ta' cellep? Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto entar dâ' ka para bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènta du'aaghi dâ' ka Allah, anyo'on bimbingngaghi dâ' ka Allah, jhâjhâl para tarètan sè molja, atè kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpacellep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè nomer tello', wa kalamul hukama. Èngghi ka'dinto kalam orang-orang yang ahli hikmah. Orèng ahli hikmah èngghi ta' kodhu kèyaè, ta' kodhu ulama. Ya, kadhâng orèng-orèng biyasa kèng bisa, napa nyamana, andi' pengetahuan tentang hikmah, bisa memberikan wejangan, bisa memberikan napa nyamana motivasi-motivasi. Abâ' mon apolong kepada orang-orang yang ahli hikmah, insyaallah atè nèka bhâkal lo'or, atè nèka bhâkal èparèngè tenang. Karna orèng-orèng sè cara ghâruwa rowa, yu, arowa ta' kèra nyatorè jhubâ'. Arowa ta' kèra malaè jhubâ'. Orèng sè ahli hikmah akan membimbing kaulâ bân panjhennengngan, akan mengantarkan kaulâ bân panjhennengngan kepada Allah. Bhâkal noduwâghi dâ' ka jhâlân sè teppa', bhâkal noduwâghi dâ' ka jhâlân sè bhendher, ta' kèra noduwâghi dâ' ka jhâlân sè lopot. Nèka ghuna. Apolong bân para ulama, apolong bân orang-orang yang ahli hikmah, catorra cator mapan. Catorra cator bhâghus, ta' kèra acator jhubâ'. Nèka. Iyâ, mon kaulâ bân panjhennengngan apolong bân orèng-orèng sè ta' ètemmo olor lonjhur catorra rowa. Iyâ, kaparang ka tèmor ka lor ngèdul. È budina padâ bungkana, apa? Iyâ, apolong bân orèng bungkana. Mangkana jhâ' patè apolongan bân orèng sè ampo nyatorè jhubâ'na, oh. Mon apolong bân orèng sè ampo nyatorè jhubâ'na orèng positif. Lebur kèya. Oh, lebur. Sapa ta' lebur mon nyatorè jhubâ'na tatangghâ? Iyâ, terutama bagi sè iri, oh, mon ta' èghibâ cellè', bân tao ka abu pula, iyâ, bu, titi, titi, sapa rowa? Mujur lagi ni celleng, tong, ini aja celleng, iyâ, iyâ, kata ni apa, gigil coplok telo'an. Nah, mon gigi-gigi, nah. Ampon jhughân nèka ngotorè atè. Jhâ' bur-lebur kaulâ bân panjhennengngan nyatorè jhubâ'na orèng. Pabânnya' amal sampèyan, pabânnya' ibadana, pagâgâ ibadana, tapè lebur nyatorè jhubâ'na orèng. Positif amal kaulâ bân panjhennengngan bhâkal sobung, èpinda dâ' ka orèng sè èkacator. Nyaman apa ta' nyaman dhâddhi orèng sè èkacator? Nyaman. Ta' osa entar hajji ollè pahalana hajji. Mopa bâdâ orèng sè ongghâ hajji nyatorè orèng ghânèka, maka pahala hajjina èbâghi orèng ghânèka. Nyaman apa ta' nyaman? Nyaman. Ta' osa ya biaya bânnya' ollè pahala hajji. Mangkana sampèyan mon terro ollè pahala hajji, ngoca' ka, "Ji, ji, ji, catorè jhubâ' ngoji." Mangkana bânnya' orèng bangkrut kemudian, ngghi, gara-gara ghânèka. Mon sholat rajin, rajin sholat. Alim kita, Pak. Kèng marè abhâjâng nyatorè jhubâ'na orèng. Kèng marè abhâjâng dengghi ka orèng. Kèng marè abhâjâng iri ka tatangghâna. Nah, abhâjâng. Jhâ' orèng asolat bânnè tanya'aghi solat, ta? Pon marè abhâjâng, bânnè marè asolat, marè abhâjâng, bânnè. Perubahan apa yang engkau lakukan selesai sholat? Apakah yang pelit menjadi lampek? Apakah si dengkian menjadi tak dengki? Apakah si sombong bisa tak sombong? Nèka sè sarèya. Bânnè marè abhâjâng jhân tamba bengko. Jhân marè abhâjâng jhân tamba lagghu' lè'èrra binè. Apa tao kangko'? Sètanna kalowar. Ngghi. Nah, maka dhâri ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi, torè sambi minta nasehat dâ' ka para orang-orang yang ahli hikmah, dâ' ka para kiyaè, dâ' ka para ulama, dâ' ka para asatid, dâ' ka ghuru ngajhina, dâ' remma ka'dinto kiyaè, bhâdhân kaulâ nèka ma' jhân salbut, bhâdhân kaulâ nèka ma' jhân ta' teppa', nyo'on nasehat bhâdhân kaulâ ka'dinto kiyaè. Penting nasehat nèka para tan-tarètan. Karna atè nèka bhuto èsèram, kadhâng abâ' kaloppa, kadhâng abâ' nèka ta' enga', kadhâng abâ' nèka bânnya' salana, bhuto èberri'i nasehat nasoihud diniyah, èberri'i nasehat-nasehat tentang keagamaan, èberri'i nasehat-nasehat èpaènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ napa? Sopajâ pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi pangghâliyân sè lo'or, dhâddhi pangghâliyân sè lembu', saèngghâna atè sè lembu' bhâkal jhâu dhâri kabingungan, bhâkal jhâu dhâri persoalan bân permasalahan. Masalana bâdâ, tapè atè bâdâ iman. Persoalan Pasangan bâdâ, otangnga bâdâ, tapè atè lèbâr. Insyaallah ta' kèra bâk bingong, èngghi bâk bingong kèya sakonè', tapè ghâmpang kaloppaè. Sampèyan samangkèn, ngghi, coba dikanjur. Kaloppaè ka otang. Iyâ, mon la kalowar dâri pangajiân molè, iyâ, enga' polè. Ta' bisa pagghun. Kèng palèng tidak kaulâ bân panjhennengngan bisa mencegah kaangghuy abâ' bingong. Bisa mencegah, artèna bisa nengngaè abâ' ka'dinto kaangghuy posang. Nèka sè palèng saè para rabu. Katèmbhâng posang, ta' nemmo ara, pas aghântong. Kan bâdâ kadhâng orèng andi' otang pas aghântong. Aghântong. Polana main-main napa ro main judi, judi napa ro, pas aghântong, ta' lè'-lè' la. Ya Allah. Jilana kalowar. Ibu. Ghânèka mon ta' nemmo ara, anapa ma' nyarè jhâlân nga' ghânèka? Dhu anapa na, boy? Heh, paènga' ka Pangèran, boy. Mumet dalam pikiran, ayo zikir Allah. Mumet dalam tagih utang, ayo ingat Allah. Mumet tagih bank mekar, ayo ingat Allah. Mumet dalam pikiran, ayo ingat Allah. Ayo takui. Satu, dua, tiga. Mumet dalam pikiran, ayo ingat Allah. Maju. Yuk, tes dulu, kada, pakompak. Mumet dalam pikiran, ente ghâllu, ente ghâllu. Yuk, satu, dua, tiga. Mumet dalam pikiran, ayo ingat. Gimana aja, Bira? Ayo ingat Allah. Masa tak tahu? Masa tidak tahu, nah? Waktu juga, gila, aku tak tahu. Yang ngomongin. Tidak tahu, nah, ngaji. Ku sentil-sentil, oh, ternyata mara gedhong bulin. Mumet dalam pikiran, ayo ingat Allah. Ya, mumet dalam pikiran. Ayo ingat Allah. Mumet ètaghi otang. Ayo ingat Allah. Mumet taghi bank mekar. Ayo ingat Allah. Ini jero wasrae. Yo, mumet dalam pikiran. Ayo ingat Allah. Mumet taghi otang. Ayo ingat Allah. Mumet taghi bank mekar. Ayo ingat Allah. Mumet apa? Dulu. Mumet wi. Iya, iya. Iya, iya. Ya, jadi ngarang langsung, bro. Bunyi, bunyi toleh. Dia bunyi. Mumet ta' andi' pèssè, ayo ingat Allah. Mumet binè bângal, ayo ingat Allah. Mumet lakè mellat, ayo ingat Allah. Mumet binè selingkuh, ayo ingat Allah. Pokoknya semua, ayo ingat Allah. Biar hati kita gampang, ayo ingat Allah. Benar, ana boleh lah. Para hadirin sè dimulyaaken Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nèka pon coma pokol 1, nah, nèka pon beliau pon rabu. Jadi, torè kita menyambut hadirnya beliau bersama-sama, kita maos sholawat, yuk, asareng-sareng sadhâjâna. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi, atorraghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, manabi bâdâ kakalèrowan bân kacangkolangan dâri paponapa sè madhâpa' bân sè kadhâbu, bhâdhân kaulâ nyo'ona ma'af yang tiada batasnya. Akhiripun bhâdhân kaulâ akhiri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi.